Nou vinn avek enn lot size de polemik, sa de biltin de vot ki'nn retrouve dan sirkonskripsion nimero 3 e 4. Li bien grav sa, Misie Rahman. Kouma de biltin de vot inn kapav kit sant de vot ou sant de depouyman? Kouma kapav ariv sa? E dan ou karyer, inn deza arive? Ou'nn fer trwa ou kat eleksion? Dan mo sinkiem eleksion, dan mo karyer, personelman, pa'nn arive zame. Se poukwa sa inn interpel mwa e nou pran aksion tre rapidman, avek promptitid, parski enn zafer, pou nou, enn elekter, kan li rant dan le sant de vot, li vini ek enn sel intansion. Pou li pran so biltin, pou li al dan izolwar, e pou li retourne, li met so biltin dan labwat e li sorti. Li vini pou vot enn dimoun. Mintnan, kouma sa inn sorti? Sirtou si enn biltin ki ti deza marke pou enn parti politik, de trwa kandida. Mo trouv li, dayer mo kone. Kouma sa inn sorti, difisil pou mo dir ou. Wi, biltin la genuine. Li otantik. Wi, wi, li otantik, donn nou garanti. Se poukwa sa inn anvoy FSL pou al verifie tousala, inn konfirme. Sa, Central CID, FSL, mwa, mo kone, mwa, dapre mo bann sistem ki mo ena, pou mwa, li otantik. Li otantik. Me mintnan, Central CID fer so lanket diferaman. Sa, se so prerogativ, so drwa. Li pe al FSL, e nou va gete. Mwa, mo kone, mwa, dapre mo bann Petet FSL, li pe gete si met sa lakrwa la apre. Oubien dimoun inn pran biltin vid, inn sorti, pa kone. Wi. Me nou pa kone, Misie Rahman, si sa biltin la inn kontabilize ou pa. Nou pa kone. Nou pa pou kone. Nou pa kone. Nou pa pou kone si inn kontabilize, si inn servi sa apre, ou si inn sorti avan met koul li dan bwat. Nou pa pou kone. Me bien grav, Misie Rahman, si li dan counting center, ena de trwa ofisie pe asize, kouma mwa e Jagdish pe asize la. Izolwar la anfas de zot. Wi. Enn dimoun donn li enn biltin de vot. Li al dan izolwar, li vote. Li pliy sa, li sipoze koul sa dan irn ki devan sa bann ofisie la. Sa madam la, madam ki so travay, sa mem. Madam so travay, se tou ki li bizin fer li. Mintnan, dan counting centers, ena boukou ofisie ki prezan, ena osi bann azan ki prezan. Kouma sa de biltin la kapav kit sa bann sant la? Kouma mo dir ou, li interpel mwa, parski pa sipoze ariv sa, me nou tou nou kone dan zour eleksion sirtou, ena enn sertenn ler, ant 5h30 ek 6h, kot ena enn ti latroupman dan le biro de vot, bann retardater ki vinn, enn ti rush de dernie minit. Mo pe zis spekile, mo pa kapav spekile, mo pe zis donn enn ipotez ki li posib. Oubien zour depouyman. Ou zour depouyman, kikenn, mo pa trouv kapav enn elekter, pena elekter zour depouyman, swa enn azan dan enn parti politik, ou enn fonksioner limem, seki pou mo dir, si li enn fonksioner, si nou gagn li, sanksion pou tre, tre grav, parski se enn deli kriminel. Pa gagn drwa tir biltin de vot dan ninport kel fason, zour eleksion ek zour counting. Ki li riske, ou bien sanksion? 2 an de prizon. 2 an de prizon. 2 an de prizon. E mo espere, mo dir ou, lanket abouti, nou resi gagn dimoun la, parski li bizin enn pinision exanpler. Antretan, laresponsabilite, kisannla sible la, le returning officer? Non, bien sir. Dapre lalwa? Nou ena, kouma mo dir ou taler, nou ena 13 500 fonksioner ki travay pou eleksion. Le returning officer, li lofisie an sarz de sa sirkonskripsion pou li, me li pa kapav partou alafwa. Dan enn sant de vot, ena le SPO ki an sarz de lekol, kouma mo dir, e dan le biro de vot, ena le PO, le poll clerk, ek le lady clerk ki asize kot sa urn la. Donk, pou mo vinn dir ou mintnan, ki so sa so responsabilite, mo krwar mo pou very unfair towards bann dimoun ki travay pou eleksion la. E li bon nou fer resortir. Ki ou atann de sa lanket de CCID la? Eski ou ena kit update lor sa lanket la? Non, pa okenn update ditou. Mo pe travay, zot inn dir mwa mo pe travay. Mo kone li pran lanket ek bann dimoun regilierman. Wi. E mo espere lanket la pa tro tarde. Dapre ou, li pou fasil al retras sa? Bon, Shakeel Mohamed pe dir enn dimoun inn donn li sa biltin la. Donk, nou pa konn lidantite de la personn. E mo pa krwar ki lapolis kapav fors Shakeel Mohamed pou donn lidantite sa dimoun la. Mo pa krwar li kapav fors li, me dimoun la, enn inkoni pou li. Li pa konn dimoun la, me ki sa kot li, enn merkredi swar ver le 11h, kot so constituency office ete. Mintnan, dan lot ka, se enn dan bwat olet ki finn gagn le biltin. Dan bwat olet, li pe dir, dan bwat olet, sa inn rantre dan bwat olet. Ou pe dir kit memo dan letterbox, mintnan biltin vot osi pe vinn dan letterbox, Misie Rahman. Mo trouv sa, li pa korek ditou. Parski, kouma nou kone, lalwa mem prevwar bann sanksion exanpler pou sa kalite ka de figir la. Mo ti demann mo koleg an Angleter, ki le CEO du UK Electoral Commission, si sa inn arive Langleter. Li donn mwa so repons par WhatsApp, li dir mwa koumsa, "Yes, in very rare instances." Se so mo an angle, li dir mwa, "Very rare instances." Mo dir li, dan ki instances, par exanp? Li dir mwa, par exanp, sirtou bann elderly people ki par forgetfulness, zot sorti dan lizolwar, zot ale, met sa dan zot pos, zot palto. Langleter, souvan, defwa, eleksion fer an iver ou an otonn. Alor, zot met enn palto lor zot, met dan zot pos, zot ale, zot sorti. Alor, inn arive, in very rare instances. Me ankor enn fwa, ofisie la bizin vey o grin. Bien sir, absoliman. Se poukwa nou anplway dimoun pou travay, pou fer sa travay la mem. Se sa zot travay. Absoliman. Me li bon nou fer resortir osi ki an Inde, dan lepase, avan lintrodiksion de electronic voting machine, pa ti pran biltin, enn ti pe ale. Ti pran biltin dan labwat mem, pran bwat la mem, leve ale. Wi, bwat. Se apel sa booth capturing. Wi. Alor, se poukwa Lakomision Elektoral Indienn inn dir le gouvernman ki pa kapav kontign koumsa. Dan boukou leta, dan boukou sirkonskripsion, kot bann dimoun rantre, pa pran enn biltin, de biltin, zot pran labwat an antie, ek so biltin, zot leve, zot ale. Donk, nou pe rapros nou inpe avek Lenn? Non, mo pa kapav konpare, nou pa pran enn bwat, non. Il faut être raisonnable. Wi, mo espere pa ariv sa stad la zame. Wi. E nou gagn de ka lor 950 000 biltin. Wi, me mo dir de de tro kanmem. Wi. Ok. Me mo pa panse la toutswit ti bizin verifie si o nimero 3 e o nimero 4, le nomb de votan e le nomb de biltin depouye, eski li tali ou pa? Nou biltin tali, nou fini verifie sa. Zot fini verifie. Selman nou bann biltin la, li ferme SMF sou lock and key. Si nou gagn lord Lakour Siprem pou dir nou al ouver biltin pandan lanket, nou pou bizin fer li. Tou depann lorganizasyon. Non, inn verifie ou pa, mo pa kler. Non, non, nou finn verifie, biltin ki nou travay, nou. Wi. Nou travay, nomb votan ek nomb biltin depouye tali? Le returning officer, se so travay, pa mwa. Wi. Se poukwa mo dir toultan ki le biro di komiser elektoral. Non, sa ki mo pe dir ou la, eski pa bizin refer li mintnan la, kan nou retrouv sa de biltin? Pa gagn drwa fer li. Pa gagn drwa. Ki lalwa dir lor la? Fode enn lord de Lakour Siprem ki dir nou ouver bann bwat. Bann bwat la sou sele. Sou sele, a la SMF. Me kifer Lakomision pa al demann enn lord de Lakour Siprem pou fer sa? Non, nou bizin atann, nou gete lanket ki done avan. An ka enn petision elektoral. Biensir, la, wi, nou atann ankor, nou ena ankor 6 zour pou enn petision elektoral kapav loze par ninport ki ki se swa. Nou atann, nou gete. Misie Rahman, ou pa panse ti bizin met kamera dan counting centres? Mo pa pe dir dan voting centres, hein, counting centres. Pa ti bizin met kamera? Mo trouv bien ladistinksion ki ou'nn fer, mo bien apresie. Dan voting centre, pa kapav mete zame, parski le vot sekre. Pou et konpromi. Wi. Me mo krwar letan inn vini pou nou met kamera dan counting centre. Me si ou permet mwa, mo al pli lwin ki sa. Wi. Mwa, mo enn bann supporters le pli ardan, pa selman mwa, mem la ISC, kot nou, nou rekomande pandan plizier zane ki nou bizin vinn ver le counting on the same day. Sa ti pou evit boukou problem. Wi, lontan pa ti ena lalimier. Akoz pa ti ena lalimier lontan. Wi, sa pa ti pe fer sa landime. E li bon ki nou bann oditer, nou bann internot kone, e mo dir li avek enn vwa de tristes, parski se vre, li koumsa, nou le sel pei an Afrik ki konte le landime. Me san le vot, pei an Afrik ki konte, san le vot elektronik. San le vot elektronik, kapav donn rezilta mem zour. Biensir. Et j'ai toujours dit, et je le maintiens. Wi, me nou trouve dan Bel Air 4 er dimatin, ankor pe donn, bon, nou pou vinn lor la dan enn ti moman, si ou pe dir mwa donn rezilta mem zour, wi, ok, nou pou vinn lor la dan enn ti moman. Wi.